Ba me zo bet poder an tamm drezigwez. Ba pez bijedi dija e kroui bouepelzo, met pa oan chom e louargat a oan chom kichen tien amezek hag e oa bar ar skol podereus. Me ma gouet trawar skol, ha ma komon e skol ken, ne meus kavet un digare devant direkamment ti ur bodereus bar bro Normandie. L'ar meus disket an diazezou deus ponont vije gouet vije implijet an turn. Hag endal meun ma disket ponont vije gouet ponont vije kizellet. Ze meus gouet meun pa d'or blaous. Hag an daou draze a neus gouet an de veur poder. Train a kizelan. E naotek a pewarugen a oan bet ti Patrick ar Gwarnik un den an vet bar vro ar menejo du a ma gouet de stage PMZT du an a pijo kalz di kizelan koat deus e beure bet e genons mon meus wecho pa d'an nons hen meun bar stal de chui pez ma kroget kemen a bijedi. Ar c'hoat pa teus tennet danve neus komoen ouzpennan. Pez zo tennet, a red e ober gant ar fil. Hag gant an douar, moez eo d'ar pez teus c'hoant. Pa ne ket zer an douar moez eo ouzpennan betek ma tije c'hoant. Red e diwall m'ave fait rezer, a pez zo red e diwall m'ave fait diabarz, a pa boar ez nei m'ave fait zermad. Ne kon meus tra gant koat, bep danve neus itre o torpen, me gavezetor an douar pri. Zera pewar pepem plaso a labouran an engravadurioù. A tamm meus ejinet ur skritur. Bon, tape meus a tamm partout. Ti berberet, ti bar bro Grecia, bar Breizh, ti ar geltet, bar zo penaos logoio, a tamm meus kemañ tamm partout. A dre forz ober, tak, meus ejinet ur sort alfabet, pe wechou a dalve un dra, wechou na dalve manbet, mais bon, mon oran buenoir vraiment d'ornay. A par an une, bon, ze zo tambien wel te. Diwar me dros pered ar c'houlz la ranne, ze zo tambien ur skritur automatek deus ar c'houlz la ranne. Ne ma ranne da 11 minut pem, vo ket mon a kart. Ne bon bemeus treo hag ran ingal ordin ar meus re, pugur bon meus emie de bouetan meus tal. Me wechou, bon, hop, allez praran brement, hop, kroger an dor, hag a ewel an dra, a der an dor, tak. Sort impro, quoi. Bon, wechou ranye, wechou en mur, tak. Ze dépend, wechou etant bien reoliuk, a wechou etant gant 10 urs, ze dépend deus me dros perot. Gwen meus tambien kimiez, memez o kentor ur c'heginour. Lakeran tamm pep, tamm holen, hag bon gouderan, bar peseur l'ar deus me vorn l'ar vo poar mad, gouderan peseur l'erioù l'ar mo ur meskach, ur c'heginour hag zo boazet de labouret gant ivorn. Bon, zennie. No ket ur skiantour gwir. Skiantour gwir a labour gant ar moll, bon, ur moll,
mui hormol, dès que skej now, peu en que près, x mu y, non, zéro en que me. Mais au meusque rouen mon ré récit soirze, pugur me pes bijdi et croui ar stumou. Pes gavant torpenant et gwiskat gouer. N'est que d'avoir pes bijdi ar muant. Me bijdi scrapant, me bijdi skilfant, tenant douar, ouspenant. Goudet, paierait la que liou, n'est que de pes a bijdi ar muant. Mais peso, gant prof, ar souezaden pa diorez ar vorn, bon, donora devait brau bopet quoi. Ya gant prof ar vorn dioret, bon, à la reste, bon, gant meus un dra poesus bopet quoi. Bea je meus ro Mexico ya naute kape wargen. Levezon de betka jonstig en Mexico, gant penon sevenaduriou maya, aztec, a tout ze zo chomet bar me empen, bar me speret quoi. Mais levezon d'on ye gant l'intreo ar vandenou treset, bet ar geltet, pugur me meus tregeus brezonok. Bar me meneus di red di hag pli je don ye ad kemer treo deus on men dadou, ad stumane, pugur da roulze bon oa treo brao ye. Tambien ya speret ar seiz vreur quoi. Croui gant treo goz, ou une monde war treo ne oui. Ja. Ja, Amon. Desta. Ça veut dire. Labour de vot. Ja, tambien. Wildermat. Ja, ja. Peter is. Ah, on la kemeus liou ar pojou hag on tenan gwiskat gwer gant tam dour la ken dresadeno de don Pratos kase ganit Ah, me blot. Gwer. A pratos la ke barz na. Fars, Fars. la kna bavom. Ah. Ne ke vouten, ne ke toad. Matos gwet, matos gwet. quoi. Ja, c'hwez vazo. Ja, Ja, oui, so. c'hwez zo. Hag e blas. Klaske vo. On de davane vazo me. T'en ved voya. Allez. Da wen are tammou stal pri quoi homme de ba krer homme de ziskior an an gissemeus meus kemer de un tu de zont de labour ganto. Tout en trouz o moin d'or gant e pri. Ja. Ve star get ve had laket a gweran gwechou mim pe ver krigi ver an tam own dorf en tro a ne ke san subelar a wen lak bon tam pri spen a ve adresse den tro ze hai. Ja. Plije se gwell en dut gisse labourat pe wen an pezara wen ha ken tan an tro ken ja gwire dispare hein. Ja a skan zouet oan ar vech kentan gant o volen ken skan quoi. A kouskou e douar quoi met ken tan no ja. Meur a dachen ramé, bezo treo
Crouet ran, hag a werzan war march a joupe bar meustal, hag oberan treo koumonant deus c'hoant an dut. Oberan stajou bar meustal, zera un tamm marc'han sur tout de mijou, hag ze bujdi en diski treo an dut, hag diski an treo ganteie, mon oran gant ur egoz, pe gant eus kolio, a zera bon wecho manek ken koulz ur marat, moen zo di ober mur a stajou quoi. Plus grand que la dernière fois. Tambien. A zera ben fin, zo moen di beoan deus ar micherze. Mar a fe neme werzan bar benar, a e fe poar, a e fe chibout, a e fe moen di zeristal. Me bon, deus ober tambien deus bob sort a zo moen beoan. A peze zo begouet daolant orzo. Zezo on i kentan deus ur rumad a loanet meus gouet wid lidan degla on bez staliet bar meus stala. Ar c'hwil korneuk zo anter c'hwil ha kanter fri korneuk. Amañ e pen kentan zo pen ur c'hwil amañ ha un tamm deus igorf an thorax. Hag amañ tambien etudeo zo c'horf ar bronneuk. Parze kilo bopet, hein. Hemañ zo bet diez ya. Diez devant de mez. Peus meus bet c'hoant ober e c'hoai war an danvejo, ur sort diskrog, un centra disinvel etre igroc'hen voz hag igroc'hen gwir. Ha igroc'hen gwir et tambien wel croc'hen un olifant ave fe bet barz ur poul pri, ave fe bet goude non laket diouz an ewel de roz an tamm. Hag amañ e lufus, hag amañ e diluf, hag rust. Un sort de zo un difor braz etre an daou. Bezo vojeun bar bro Amerika kreste hag lar ar vaut a doug tout ar bed war igegn. Neuze meus gouet ur vaut war regin a meus gouet ar bed wel ur garten foueton eus bro a yekoz quoi. Plegedet, lak meus vaz, dale, pugur koz a dal, me bopet derrer a devant. Pugur bon war anket war peseurt tu hei, pe hei war welad, pe hei war falad, me bon mon oram bopet.